Algu amuchi vesviestis, pietenčian piteris ilmoitettei 17 stolua dehvenen joukkoviestimien asociaatien toimittajien kilvan tulokset. Meidän Karjalan TV on tuoste parahien joukos. Karjalan TV sai kilvan pia palkinnon tämän vuoden programmois da projektois. Palkinto annetti luomis echos da syves teemoin osutandas. Meidän TV palkitti venen kielises avua kalivala projektas da silta kansun välillä programmas suomen kielel, sugotoisis syžeetus da programmois. Silta kansun välillä programman luodi meidän toimitta Evgenia Marionkina sai Pskovan aluehen piemiehen palkinton susiedomuoloin hyvien yhteyksien teijoituskehityksessä. Hyvittelemme meidän kollegoihin ja toivotamme uutta hyviä programmoja.